ngomong dunia, sibuk dunia, cinta dunia, sampai kita waktu sholat juga ingat dunia. Nah, mana yang sholatnya adalah puncak hubungan hamba dengan Allah, sujud kepada Allah, waktu sujud loh, yang sujud hanya jidatnya saja, di hatinya bersama dunia. Ini benar-benar kurang adab para hadirin. Para hadirin bahkan Allah Subhanahu Wa Taala diceritakan dalam satu hadits qudsi kurang lebih mafhumnya, kalau ada seorang hamba sujud waktu sholat kepada Allah, tapi yang sujud bukan hatinya, hanya jidatnya saja, maka Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wahai hambaku, kamu sujud dengan muka kamu saja, sementara hatimu bersama selain saya. Apakah ada yang lebih baik daripada saya? Kok kamu tawajuh kepada dia? Para hadirin, coba kita pikir, apakah ada yang lebih baik melebihi Allah? Apakah yang bisa memberikan manfaat mudarat selain Allah? Kenapa kita tawajuh kepada selain Allah? Waktu sholat pun masih tawajuh kepada selain Allah. Ini benar-benar hal yang perlu kita perhatikan benar nih. Waktu sholat, kalau nggak selain waktu sholat beda lagi. Waktu sholat pun ingatnya selain Allah. Para hadirin, ada 8 perkara di dalam Al-Quran Allah sebutkan. Mencintai 8 perkara ini sebetulnya boleh-boleh saja. Anak, istri, keluarga, perdagangan, tempat, dan seterusnya yang disebutkan dalam surat Al-Bara'ah. Ini sebetulnya boleh-boleh saja, dengan syarat cinta kita pada 8 perkara ini tidak melebihi cinta kita kepada 3 perkara, Allah dan Rasulnya, dan berjuang fisabilillah. Kalau sampai cinta pada 8 perkara ini mengalahkan cinta kita kepada Allah dan Rasulnya dan berjuang fisabilillah, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengancam kita, tunggulah siksa Allah akan datang pada orang-orang yang berbuat begitu itu. Dan orang itu dianggap oleh Allah termasuk orang-orang yang melanggar agama. Allah tidak mau memberikan hidayah kepada mereka. Innallaha la yahdil qaumal fasiqin. Masya Allah, para hadirin kalau Subhanahu Wa Taala, bagaimana ceritanya sahabat ada masalah apa-apa, memahami ini dari Allah. Yang bisa menyelesaikan hanya Allah. Ada seorang sahabat namanya Abu Mi'laq. Dia biasa berdagang untuk memperdagangkan harta-harta sahabat-sahabat yang lain. Sahabat-sahabat pada titip uang pada beliau, titip harta, kemudian beliau mudharabah diperdagangkan. Maka beliau dalam safar dagang beliau, di tengah-tengah perjalanan beliau dicegat oleh perampok. Perampok tadi bilang kepada Abu Mi'laq, wahai Abu Mi'laq, malaka wa nafsaka, berikan harta kamu dan diri kamu, bondomu lan nyawamu tak jaluk. Maka Abu Mi'laq bilang, harta saya saja kamu ambil, biarkan saya selamat. Tidak, saya sukanya harta dan nyawa. Maka Abu Mi'laq bilang, kalau memang kamu begitu, izinkan saya sholat 2 rakaat. Bukan sholat biasa para hadirin, ini sholat hakiki, bukan seperti sholat kita, sholat yang kosong. Ini sholat hakiki yang akhirnya mendatangkan penyelesaian masalah. Maka beliau pun sholat. Beliau sholat 4 rakaat, dalam satu riwayat beliau sholat 4 rakaat. Maka beliau sholat sambil doa dengan doa yang masyhur, ya wadud ya dzal arsyil majid ya fa'alan lima yurid, as'aluka bi'izzatika allati la turam wa mulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mala'a arkana arsyik an takfiyani syarra hadzal lis ya mughithu aghithni ya mughithu aghithni ya mughithu aghithni. Maka belum selesai beliau menyelesaikan sholatnya, maka telah datang malaikat membunuh si perampok tadi. Perampoknya sudah berlumuran darah, mati di dekat beliau. Maka begitu beliau selesai sholat, maka beliau bilang pada malaikat satu perkataan yang menunjukkan tawajuh beliau bukan pada makhluk, tawajuh beliau hanya kepada Allah. Beliau tanya pada malaikat tadi, siapa kamu yang Allah telah jadikan kamu asbab untuk menolong saya? Beliau tidak tanya pada dia, siapa kamu yang telah menyelamatkan saya? Tidak, siapa kamu yang telah Allah jadikan asbab untuk menolong saya? Malaikat tadi bilang, saya adalah malaikat dari langit yang keempat. Waktu kamu doa, maka langit pertama goncang, langit kedua goncang, langit ketiga goncang, sampai langit keempat. Aku minta izin kepada Allah, ya Allah, izinkanlah aku untuk jadi asbab nolong hamba engkau yang lagi kesusahan itu. Maka akhirnya malaikat tadi turun dari langit keempat membunuh si perampok tadi.